sortir de la grange, là, sortir de la grange. Je vais le contourner, tu restes là. Merde. Il y en a un là aussi, il y en a un là. On est à découvert là. Viens, on va dans la petite maison là. Fais gaffe, fais gaffe, fais gaffe. Ouais, vas-y. Ok. J'ai un vigie là, je suis à découvert. Vas-y, couvre-moi. Je m'opère. Merde. Merde, ils sont les trois là. Out. Il m'a tiré en plein dans les yeux. Ouais. J'ai sorti la tête, il m'a tiré une balle dans l'œil. Je vais aller au resto. Il est chargé? Ouais, il est dur à charger, tu sais. Non, mais il est chargé ou Ouais, ouais. Ouais, je crois. Fais gaffe, il est dur, hein. À la tête. Là. Pendant combien de temps?
moi. Je suis out. Hein. Putain, mais j'en ai l'eau. Je suis out, hein, moi. Ils sont contournés par la maison. Va refiler dedans. Va refiler dedans. Mais vas-y. Je suis out, hein. Fais gaffe, t'en as deux dans la maison. Non, non, mais je filme juste. Fais gaffe, fais gaffe, fais gaffe, fais gaffe. Putain. Fais gaffe, fais gaffe, fais gaffe. T'as plus de billes. Derrière, derrière. Non. Ouais, je crois. T'es un peu près là. Dans la tête. Voyons. Normalement, t'as un impact. Non, j'ai rien. Tiens, tiens. Ah, tiens. Je sais plus si j'ai encore du gaz. Moi, le gaz, il fait trop froid pour le gaz. Mais moi aussi, il bug un peu. Non. Oh, sa mère. Je t'ai dit, je suis fier de moi. Ouais, tu m'as tiré là, dans la GoPro, je crois. Non, c'est sérieux? Non, mais c'est pas grave, c'est fait exprès. C'est là, je vais pas le faire.
y a tout le monde sauf lui. Garde tes lunettes, garde tes lunettes. Et moi, premièrement, tu m'as blessé tout à l'heure. Hop. Je l'ai pris dans le casque ici, mais ça arrive plus. Ça fait mur casque. Oh, vous êtes trop près là, vous êtes trop près. Vous êtes trop près, les gars. Ah, mais tu l'as eu, toi? Vous êtes un peu près. T'as touché le. Je sais pas où le tirer, mais. Le tire. T'as plus de ton M4 maintenant. Vas-y, tu peux arrêter la vidéo s'il te plaît?